Ima. Mauliate ma di Tuhanta na basa i. Mauliate ma nang di parpunguanta, di hita na marhulahula boru. Marhite di las ni rohanta, di na mojang pasupasu pardongan saripeon i tu anakhonta di bagasan sadari on. Anggiat ma ojak saluhutna panggabean parhorasan i sihirimon ni rohanta marhitehite pasupasu ni Tuhan i. Molo songon on pe raja nami, ro hami angka pargellengonmuna mandapothon raja i. Ndang holis jala ndang tois, marsitangiangan ma hita tu angka na mangihut on. Boi patupaon nami na umuli na umlehon sian on maradophon hamuna raja ni hulahula nami. Hata ni na matua i ma dohonon nami, asa tintin ma tong na tinopa, golanggolang ma i lambungna. Molo tung songon on pe na boi tarpatupa hami, hami angka ianakhonmuna, sai Amanta Debata ma na manggohi pasupasuna. Sigabegabe, sihoros-horos ma. Mauliate. Salam sehat ma ate. Salam sehat. Boha disi, siap. Oke, baik, madam. Iya. Jadi, mangkatai ma, amangboru. Mauliate ma tu Tuhanta, marlas ni roha na sumurung, ulaon las ni rohanta di tingki on, ditumpahi hita, mulai sian na sogot sahat tu tonga ni ari on, hingga sampe di martonga-tonga ni ulaonta di tingki on. Jala margado denggan. Amangboru, di tingki on, marhite las ni roha nami, huboan hami do raja ni amangboru. Indahan na las. Dohot dengke na mokmok, dengke na tio, dengke simudurudur. Asi ma roha ni Tuhan tong, sai las ma rohamuna manjalo. Indahan las on, las ma di pardagingon, nang songon i nang partondion. Anggiat ma tutu sai tio ma di dalan ni ari on saluhutna angka papaga sarongonta, tarlumobi mual tu hamuna raja ni amangboru nami. Songon i ma nang dengke na mokmok, sai mokmok ma hamu manganhonsa. Sauduran ma hamu tu turuan, laho mangalului panganan na lomak i, nang songon i ma nang di parsaripeon ni boru nami, tongtong ma nasida sisada oloan di dolok tu toruan. Amangboru, di tingki on tung songon on pe dengke na boi pasahat hami tu hamuna, tong amangboru, dongan ni boru nami, jala das do dengke sian disi. Alai molo tung na mangholit pe i hamu raja ni amangboru, tu joloan on sai ganda ma angka na niholit, asa adong patupaon laho pasahathon palas rohamuna raja ni amangboru nami. Di tingki on dohonon nami ma amangboru, songon hata ni situatua na mandok: Asa sititi ma sihompa, golanggolang ma pangarahutna. Tung songon on pe raja ni amangboru, marhite indahan las dohot dengke na mokmok pasahat hami, Amanta Debata ma na manggohi pinasuna. Sumurangmuna amangboru, tajaha. Bere dohot ho ibebere, las rohanta ala naung dijalo ho pasupasu parrumatanggaon sian Tuhanta marhitehite naposona. Las di partingkian on ro do hami, i ma tunangmu Manullang manang Sirajoloan. Diboan hami do dison dengke na mokmok di atas ni indahan na las. Las ma rohamuna manjangkon di haroro nami tulangmuna. Dengke na mokmok, dengke tio, jala dengke sahat. Tio ma antong pasupasu ni Debata mual tu hamuna di parrumatanggaonmuna. Sahat ma angka na uli, sahat ma angka na denggan jaloonmuna marhitehite tangiang nami tulangmuna Manullang manang Sirajoloan. Tung songon on pe dengke na mokmok na boi tapasahat hami bere, ndang mangholit, Tuhanta Debata ma na mamasumasu. Sititi ma sigompa, golanggolang pangarahutna, otik so sadia na boi tapasahat hami di partingkian on, i ma dengke saut, dengke sahat. Tuhanta Debata ma na manggohi pasupasuna. I ma tutu, tajalang ma berenta. Songon i ma. Di hamuna. Berenang. Di hamuna. Berenang. Dohot boruna. Dison ro do hami, i ma tulangmu bere, marga Sihotang manang Sirajoloan. Mamboan dengke, dengke sitiotio, dengke simudurudur. Tangiang pangidoan nami tu Amanta na martua Debata. Sai anggiat ma tu ibu boruna, saluhut marhite tangiang nami. Na martonga-tonga ni parsipainongan. Lohot ma angka na uli, lohot ma na denggan, jala hamu di na mamungkahon, i ma parrumatanggaon dohot boru nami on. Asa dapot ma songon hata ni na matua, mandok: Sahat solu, sahat di togu, holena do tabo ni Tigaras. Hupasahat hami, i ma dengke on, na marisihon ibana sipellohon dohot dengke simudurudur. Sahat ma tu damang, sai sahat ma tu parhorasan, jala tongtong ma diramoti Tuhan.